الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أمور الدنيا والدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. In bennalnen ga' hep itu niya' bang dalilan bolsahin asal lessu', lessu' bolsakun si sangaman itu'en. Pegge' magda'i-da'i ne men mangasekin, na ta'asekin, iye ne sawal malessu' bolsanen. Subey bisan sa'i na kaw-kaw pe du niya' isab sumagnat bisan sa' me' dambila' miya'an atawa kan me' 25 sīn. Iyan hadja pamelli bangbangin. Manjari me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mula-mulanen magsarang sukul kite bi si iye, tiya' ne isab kite bi pinagtipun-tipun we' ne si sangaman ininen. Asal ga'i ne pa'in pagjumu'an mapakalehin, duk ga'i ne pa'in pagjumu'an, iye ne hātinen magpa'esseb pina'essebin, pegge' iye du itu makamagmumpa'at si kitehin bi. In tapikilkun atawa kan tapangurungku si ka'am si sangaman itu'en pegge' tiya' ne tapit bulan Ramadanin, subey dahu' kite bi tibag-tibag pī, bang ine ne pa'in subey pagtagamate bi si bulan Ramadan sōng mapatekka itu. Pegge' adalkala' ga'i kata'uhan we' te bi bang ine sa miya'an ganta' hininangten bi si bulan Ramadanin, bang ine ne pa'in iye me' panessa' Rasul sallallahu alaihi wasallam si kitehin bi ganta' hininangin, pegge' tiya' ne tapit bulan Ramadan itu, pī ellew sa miya'an binisita ne isab kite bi we' ne, na duk tahāti we' te bi atawa kan duk sa miya'an kite bi kapagtagama andang bang ine ganta' sōng bessi hātinen pameddangte bi iyehin bang dalilan kennahin, bang isab dalilan hātinen inisihin bang ine paraka' ganta' pangisihante bi iyehin, duk ganta' magtep hininangte bi si bulan mapasōng itu, si bulan mapatekka itu. Na dembuwa' amban me' tapikilku, dembuwa' amban me' panessa' si kite bi we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, iye panampangte bi bulan mapatekka inin, atawa kan bulan mamisita si kite bi inin, bulan Ramadan mapasōng, sōng matekka iyan, ga'i ne iye balik hātinen salama-lama, mangkin ne iye takasuwa'te bi bang kite bi mole' tudju hadarat Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan kite bi subey magtagama andang, pegge' ga'i ne itu pabalik iye ne me' ellew bakas lumabey ley, ga'i ne pabalik bulan iye ne hātinen bulan bakas talabeyte bi ley, ga'i ne pabalik iye ne bulan bakas atawa kan iye ne tahun bakas sawe'te bi maglabey ley. Na iye itu tinagamahanten bi iye ne mapasōng inin, bang ine subey patut hininangte bi si bulan Ramadan itu. Dembuwa' amban me' iye ne subey hinangte bi si bulan Ramadan mapatekka inin, sinessa'an kite bi we' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pa'in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم، وقربة إلى ربكم، ومنهاة عن الإثم، وتكفير للسيئات." Inin panessa' si kite bi we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, supaya hātinen pagtagamate bi si bulan mapatekka iyan, iye ne bulan Ramadan, bang ine ne pa'in subey hininangten bi. Seddili amban me' iye ne pardu panganda'akan si kite bi we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk tahinang we' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pegge' pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, "أفضل الصلاة بعد المكتوبات." Sahāp-hāp ne sambahayang pagpuwas amban iye ne sambahayang me' pardu, iye ne pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, qiyamul layl. Hātinen iye ne sambahayang tahajjud. Pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "ومن الليل فتهجد به نافلة لك." Dina'ak iye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala sine dina'akin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ومن الليل فتهجد به, hātinen dina'ak Rasul sallallahu alaihi wasallam magtahajjud. Magtahajjud inin bang kite, ma'nanen bang kite hātinen bakas tumuli daddali' si me' lalem bahangi ubus bu kite ngape sa miya'an nambahayang, iyan ma'na tahajjudin bang si bahasa. فتهجد به نافلة لك. Hātinen inurungan iye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala bonus. Inurungan iye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala hātinen labi. Inurungan iye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala atawakan ilabihan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iye ne me' sambahayang mafrudatin. Iye ne sambahayang maktubatin. Na pegge' tara'ak Rasul sallallahu alaihi wasallam we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala hātinen sampay me' ummatnen dina'ak du isab iye we' Allah, dina'ak du isab kite bi we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duma'in ne hadja Rasul sallallahu alaihi wasallam, bisan ayatin manunjuki si Rasul sallallahu alaihi wasallam, sumeguwa' bang tara'akin Rasul sallallahu alaihi wasallam, latun me' sa miya'an me' ummatnen dina'ak we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dina'ak we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hātinen nambahayang tahajjud, pegge' iyan pamalabi si iye ne sambahayang me' hātinen maktubat ley. Na pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم. We'ey kite bi ga'i tabilang amban me' a'a salihin. Bisan du kite bi nganduwa'a ne, pakakas ne kite bi nganduwa'a si Allahu Subhanahu wa Ta'ala diyalem sambahayang fardu, sumeguwa' masi-masi pe pa'in kite bi ga'i tabilang si Allahu Subhanahu wa Ta'ala amban me' a'a salihin. Ga' lu'u sipat salihinin, sipat a'a mahāpin lu'u si a'a iyan, bang ga'i tinenggehan we' ne iye ne hātinen sambahayang tahajjudin. Bisan pe kaniya'annen ustad, bisan pe kaniya'annen alim, bisan pe kaniya'annen sa miya'an doktor ne, bisan pe kaniya'annen ine ne gellalnen hadji' ne ke, atawakan ine ne lu'u gellalnen, bang in a'a iyan a'a ga'i magsambahayang tahajjud, ga' lu'u si iye, atawakan ga' iye tabilang amban me' a'a salih. Pegge' we'ey me' ummat Islam, inurungan kite we' Rasul sallallahu alaihi wasallam sipat ha supaya kite tabilang amban me' a'a salih. Na iye ne panipatan kite we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, we' in ka'u a'a salih kew bang kew nenggehan sambahayang tahajjud. فإنه دأب الصالحين قبلكم. Bennal-bennal pa'inne in sambahayang tahajjudin iye i' sipat me' a'a hātinen me' a'a mahāpin. Iye ne me' a'a si me' dehellu amban ka'am ley. Na alhasil manusiya'in bang ga'i magsambahayang tahajjud, ga' niya' lu'u panipatan si iye we' in iye iyu a'a hāp, we' in iye iyu a'a salih. Bennal sinambahayangan we' te iye ne lime waktuhin, sinambahayangan ne we' te me' kasunnat-sunnatanin, sumeguwa' iye pa'in sambahayang tahajjudin, pangilalehan iyu a'a iye ne hātinen a'a hāp iye sa miya'an, a'a tabilang iye amban me' a'a salih. Sine mangilalehin, sine mamagakahin? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Da'a bang iyu hadja hāp patuli-tuliten, pegge' subuk kamaten, hāp sa miya'an pagbungkus-bungkusten, pegge' kasambahayangan ne we' te in sambahayang lime waktuhin, ubus tuli ne kite pakahāp-kahāp sampay hātinen tekka ne isab sambahayang subuhin bang matuli puwas Aisahin, sampay tekka sambahayang subuhin, ga' ne bisan nambahayang duwe raka'at. Bennal tinuney we' ne panganda'akan Allahu Subhanahu wa Ta'alahin, sumeguwa' ga' pe i' niya' sipatne amban me' sipat a'a salih. We'ey me' ummat Islam, we'ey tabilang amban me' sipat a'a salih, iye ne a'a manambahayang tahajjudin? Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wa qurbatun ila rabbikum." Hātinen tumapit manusiya'in si Allahu Subhanahu wa Ta'ala lu'u si pagsambahayangne sambahayang tahajjud. Ga'i ke iyu' manusiya'in bang nambahayang iye dendang-dendanganne, talessa we' ne in ginhawa barannen, hātinen basag in pamaranannen pegge' in iye tinabangan iye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Talessa we' in ginhawa barannen we' in iye hātinen kinalasahan iye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Talessa we' ne in, talessa we' ginhawa barannen we' in iye ngakulang sa miya'an in dusenen. In Imamu Shafi'i rahimahullah, dembuwa' ellew, dembuwa' sa miya'an subu-subu, niya' takite we' Imam Shafi'i, niya' takite we' Imamu Shafi'i dembuwa' lella nangis. Nangis in lella miya'an takite we' Imamu Shafi'i. Ubus pa'in Imamu Shafi'i, pa'inne si ginhawa barannen, we'ey be ella pa'inne lella itu, subey panangisannen tu'u ga' iye pa'inne nangis la'i si luma'-luma'ne. Ga' pa'inne panangisannen la'i si luma'-luma'ne duk iye pa'inne ga' ne makakite iye tu'u, bu'us pa'inne bohe' matanen. Na ubus pagsekey sangem dambuwa'in, tuli Imamu Shafi'i sampay magniyat iye nambahayang tahajjud, ga' iye sa miya'an makasambahayang tahajjud. Dembuwa' la'i pegge' makapagduse Imamu Shafi'i. Ine tahinang Imamu Shafi'ihin, iye du pakabissahanne si dembuwa' lella miya'an bang we'ey bahasa iye ga' nangis, iye ne lella miya'an ga' iye nangis la'i si luma'-luma'ne bang we'ey bahasa panangisanne la'i si masjid. Tinilew we' Imamu Shafi'i ustadnen. O kew pa'inne ustadku kalasahan. Dibuhi' pa'inne baya' ku nambahayang tahajjud. Sumeguwa' ga'i pa'inne takole' we' barankun manenggehin. Ngape du ku pa'inne sumeguwa' ga'i ku pa'inne makasambahayang tahajjud buhat pa'inne pamaranankun nenggehan sambahayang tahajjud. Pa'in gurunen, o kew pa'inne Imamu Shafi'i, qayyadatka dhunubuk. Iningketan kew pa'inne we' dusenu. Na bu ne sa miya'an Imamu Shafi'i mikil-mikil sampay nali-nali Imamu Shafi'i bang ine duse tahinangnen. Payamanun bi me' ummat Islam, iye a'a mahap, iye a'a hātinen dembuwa' iye amban me' a'a salihin, kinata'uhan we' ne bang ine duse tahinangnen. Imamu Shafi'i, hawal tanda' tabila, hawal tanda' iye ne pagkahāpnen, dembuwa' iye amban me' a'a salih, ta'itung we' ne iye ne duse bang ine duse tahinangnen kinata'uhan we' ne. Pegge' si jamante bi kuwe'itu ga'i ne ta'itungte bi si kahaba' ellew duk sangem bang ine ne pa'in duse tahinangten bi. Hangkan ne kite bi ga'i makasambahayang tahajjud. Sa'ingge sa' pakagellal kitehin bi, sa'ingge sa' kaniya' sipat, sa'ingge sa' kaniya' sipat manusiya'in, sipat me' a'a amban hātinen me' a'a salih. Bang sa iyan ga'i kinata'uhan we' ne bang ine hātinen iye ne me' tahinangne dusehin. In Imamu Shafi'i kinata'uhan we' ne duse tahinangnen hangkan iye ga' makapagtahajjud. Ine tahinang Imamu Shafi'ihin, tahinangnen pegge' sa iye makabissara si ginhawa baranne, we'ey be pa'inne lella miya'an ga' nangis la'i si luma'ne tiya' panangisannen tu'u si masjid. Iyan dusenen sampay piniha we' Imam Shafi'i iye ne lella miya'an, maku iye ma'ap si lella miya'an, pa'inne o kew, pa'inne a'a kew, dilew, pa'inne dilew sa'ung takite kew, pa'inne we' ku nangis-nangis si masjid. Makabissara ku pa'inne si ginhawa baranku, bang we'ey pa'inne kew ga' nangis la'i si luma'nu duk pa'inne ga' ne makakite ka'u me' manusiya'. Na iyan pa'inne hātinen pamakuhanku ma'ap si ka'uhin. Kuwe'itu pa'inne ma'apun ku, pegge' dibuhi' pa'inne ga' ku makapagtahajjud, amban pasababan pa'inne duseku tahinangku si ka'uhin. Iyan dumen pe i' sinuntuk, dumen pe i' binissa-bissahan si pagharapan, i' hadja Imamu Shafi'i missā si ginhawa baranne, bang we'ey a'a i' ga' nangis la'i si luma'-luma'ne, i' panangisannen la'i si masjid. Kinata'uhan we' me' a'a salihin bang ine ne pa'in duse tahinangden. Pegge' we'ey La'i sipat a'a salihin si siye kahaba' sangem nambahayang siye tahajjud. Kahaba' sangem ga'i ne maglipas sangemin asal kasambahayangan ne hadja we' sambahayang tahajjud. Na uwin kite kuwe'itu, ga'i kata'uhanku bisan mismu ginhawa baranku. Asal in bennalnen hunit manambahayang tahajjudin. Sumeguwa' asal bisan pa'in hunit subey gagahante bi. Subey gagahante bi bang we' baya' kite bi tabilang kite bi amban me' a'a salih, subey kite bi magtagna'. Subey kite bi magtagna' nambahayang sambahayang tahajjud. Pegge' dembuwa' iyu amban pakasipatan ka'u, in ka'u iyu a'a salih kew. Na pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, "فإنه دأب الصالحين قبلكم وقربة إلى ربكم." Pegge' lu'u si pagsambahayangnu tahajjud lu, maku-maku kew si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ga'i ke inakahan kite we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala apabila ne tekka iye ne sangem hātinen me' lisag 3 sampay pasubu-subu in Allahu Subhanahu wa Ta'ala maglingan ne bang intag ne me' a'a magtatawbatin. Bang intag ne me' a'a sami'an magpa'ampunin. We'ey Allahu Subhanahu wa Ta'ala maglingan sa iyan? Pegge' inampun we' ne, iye ne me' manusiya' maku ka'ampunan si iyehin. Inampun we' ne, iye ne me' manusiya' magtawbat si iyehin. Na bang hadja iyu' kite hāp patuli-tuliten, sa'ingge sa' pangampun kite Allahu Subhanahu wa Ta'alahin. Sa'ingge sa' hātinen panayma' Allahu Subhanahu wa Ta'ala duwa'aten bang iyu' hāp patuli-tuliten. Bisan pe pa'in miya'an sambahayang subuhin inambanan pe. Subhanallah. Ga' niya' paka'eddo'ante, ga'i kite tasipat amban me' sipat a'a hāp bang we' sa'i laku-lakuten. Bisan sambahayang subuhin iyu' pe inambanan we' te. Na bungakun kite kinabaya'anten, in kite dembuwa' kite amban me' a'a salih. Bang umatag lellahin kinabaya'annen a'a salih iye, bang umatag dendehin kinabaya'annen a'a saliha iye. Na bu tasabbut we' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam si me' kadendehan, "الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة." Na o kew pungtina'iku dende, sa'ingge kew paniya' hātinen dende saliha bang bisan sambahayang subuhin ga'i ne katenggehan. Mangkin sa' we' magtahajjudin, kuwe'itu teppet en sa' we' in a'a iyu' a'a salih, a'a saliha. Dende iyu' dende saliha. Ine kew ga' du hati' hininang we' ne iye ne hātinen pu'un iye ka'ēnan a'a saliha. Pu'un iye ka'ēnan a'a salih. Duma'in hadja en me' ummat Islam. Na ine pe pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, pa'inne, "ومنهاة عن الإثم." Pangannalten we' in sambahayang tahajjudin ga'i ngingketan kite. Ine kew i' hati' kite iningketan we' ne. Iningketan kite we' ne, dina'ak kite hātinen we' sambahayang tahajjudin, dembuwa' amban me' sababan ngakulang paghinangte ma'siyatin si sambahayang tahajjud. Na hangkan ne me' manusiya' kuwe'ituhin iyu' ne hadja hātinen bayu'-bayu'an ma'siyatin tahinang we' de pegge' tininggalan ne we' de iyan, ga' kinata'uhan we' de in sambahayang tahajjudin ngingketan siye, supaya siye ga'i makapaghinang ma'siyat si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Supaya siye ga'i makapaghinang ma'siyat si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Payamanun me' be in sambahayang tahajjudin me' ummat Islam. Bang ine ne pa'in me' kalabbihannen, na tiya' ne bulan Ramadanin sōng tekka subey itu'en patenggete bi. Duk ine pe sugpat hadisin pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, "وتكفير للسيئات." Iye ne mapasan me' duse manusiya'. Mapasan dusenu, bang kew nambahayang tahajjud, pinapasan we' sambahayang tahajjudin iye ne dusenun. Ga' pe la'i sambahayang lime waktuhin, ga' pe la'i pagpuwasenun, ga' pe la'i pag-ayilnun. Inakahan kite we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, iye pettak, dapettak hātinen bakas pag-ayilnu ley, iye pettakne ley, i'isab nuhut, iye ne dembuwa' dusenun si pettakan bohe' iye ne pagayilnu ley. Sa'ingge ne ente' bang kew nambahayang tahajjud, inakahan, bu pa'in inakahan kite Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa takfirun lis sayyi'at, pinapasan we' ne in dusenun. Kēmon hep itu me' ummat Islam, sambahayangin mapasan dusete, sambahayang lime waktuhin. Sambahayang tahajjudin mapasan dusete. Na bang kite baya' papas duseten kēmon subey tuhutte, iye ne panganda'akan Allahu Subhanahu wa Ta'alahin. Duk bang baya' in manusiya'in tumapit si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, subey iye magtahajjud. Bisan pe, kuwe' ne tasambatku ley, bisan pe kaniya'annen a'a ngadji' ne, kaniya'annen alim ngoko ne, bisan pe kaniya'annen doktor ne, ga'i iye tabilang amban me' a'a da'i, ga'i iye tabilang amban me' a'a magdada'wa, ga'i iye tabilang amban me' ulama', ga'i iye tabilang amban me' ustad, ga'i iye tabilang amban me' a'a hāp, bang in manusiya' iyu' ga'i iye magsambahayang tahajjud. Na bang isab in manusiya'in baya' iye tagellal we' manusiya' we' in iye iyu' a'a hāp, mas labi Allahu Subhanahu wa Ta'ala iye ngenan iye a'a hāp, subey tinenggehan we' ne in sambahayang tahajjudin. Na dembuwa' pe amban buwa', atawakan amban me' iye ne result, iye ne pagsambahayang tahajjudin, inakahan kite we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, pa'inne, wa matradatun anid da'i lil jasad. Iye ne makatahala' saki si pamaranan manusiya'. Duma'in ne hadja pinapasannen duse manusiya' magsambahayang tahajjudin, sumeguwa' inanan we' ne saki si baran manusiya'in. Bang in manusiya'in tege saki, bang in manusiya'in niya' sakine, subey iye magsambahayang tahajjud, maku-maku iye si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pegge' duma'in inin mangakahan kitehin sine duk sine, sumeguwa' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bang mangakahan kitehin Rasul sallallahu alaihi wasallam, essebte bi me' ummat Islam, ga'i iyu' niya' puting pamagaka si kite bi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa, duma'in pamissara atawakan kabtangan Rasul sallallahu alaihi wasallamin, atawakan talagtip della'nen, we' amban ginhawa baranne, we' amban ginhawa napsune, sumeguwa' in huwa illa wahyu yuha, in iye tabissara ne iyu', atawakan kabtangan ne iyu' amban Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahi si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na bang kite baya' hāp pamarananten me' ummat Islam, subey kite nambahayang tahajjud. Iyu' hati' sampay sambahayangin makatahala' saki. Iyu' hati' sampay sambahayangin miya'an sambahayang tahajjudin tambal. We' pangannalten we' iye ne hadja tambal hātinen makatahala' saki si baranten, we' iye me' tambal pamagaka si kite me' doktor iyu'. Ini kew hati' sampay sambahayang tahajjud, iyu' kite inakahan we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, masi hati' makatahala' sakite. Tahala' sakiten bang umatag manusiya' maniya' sakinen, subey iye daran maku-maku si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwe'itu me' ummat Islam, pegge' tiya' ne tapit bulan Ramadanin subey ne kite bi maganad-anad magsambahayang tahajjud. Dende ne ke palella, subey anadne in barannen. Pegge' we'ey me' ummat Islam, pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ine pamagaka si kite bi we' Rasul sallallahu alaihi wasallamin. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Yatara'al mala'ikatu fis sama'." Kapayam-payaman me' mala'ikat diyata' langitin. Sine pinayampayaman de ley me' ummat Islam? Fi buyutin minad dunya. Pinayampayaman den iye ne me' kaluma'an diyata' bulak dunya. We'ey? We'ey kapayampayaman me' mala'ikatin si me' kaluma'an diyata' bulak dunya? Pinayampayaman, kapayampayaman me' mala'ikatin pegge' magsinag-sinag iye ne me' kaluma'an matu'u si bulak dunyahin ninag tudju pī si siye. Ine sinag hātinen, We'ey magsinag iye ne me' luma' iyan? Pegge' pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, luma'de i' pagsambahayangan tahajjud. Luma'de i' pagsambahayangan tahajjud, pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hangkan kapayam-payaman me' mala'ikatin. Alhasil, luma' iyu', bisan pe penno' we' layitne, bisan pe luma' iyu' penno' ne hātinen sa miya'an, we' penno' ne we' payta'an, bang in luma' iyu' ga'i pagsambahayangan tahajjud, ga'i du iye magsinag magdata' langit. Iyan luma' hadja me' ummat Islam, sa'ingge ne ente' bang in manusiya' magsambahayang tahajjudin, sa'ingge ne ente' sinagden magdata' langit, sa'ingge ne ente' sinagnen si pamayam me' mala'ikat. Iyan hat hadja luma' pagsambahayangin. Allahu Akbar. Na da'a haman-hamante bi me' ummat Islam. Itu'en dembuwa' itu amban me' panampangte bi sin bulan Ramadan. Bisan pe ine makaligap kite bi, da'a kaypatante bi in magsambahayang tahajjudin. Pegge' in bulan Ramadanin, bulan palabey hadja. Ga'i ne itu pabalik si kite bi. In pangurung hadja itu Allah Subhanahu wa Ta'ala bonus si kite bi. Dembuwa' itu amban me' panampangte bi sin bulan Ramadan. Ga' pe du tekka orasten bi. Magaka ka'am. Na iyan me' ummat Islam, inakahan kite bi we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang sa'ingge panampangte bi bulan Ramadanin, bang ine ne pa'in subey tinagamate bi pegge' tiya' ne sōng tekka bulan Ramadan itu. Tiya' ne sōng tekka bulan Ramadanin. Na dembuwa' i amban panampangte bi iye. Ha supaya kite bi tabilang amban me' a'a salih, bang in manusiya'in baya' iye hātinen niya' sipatne sipat a'a salih. Ha supaya kata'uhante bi in ginhawa baranten bi we' in kite bi hātinen a'a salih si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pegge' niya' me' manusiya' hāp pangaddatannen. Sumeguwa' bang si Allahu Subhanahu wa Ta'ala la'at pamayam iye Allahu Subhanahu wa Ta'alahin. Pegge' we'ey ga' lu'u si iye sipat a'a salihin. Na subey kew, bang kew baya' hātinen hāp pamayam Allahu Subhanahu wa Ta'ala ka'uhin, hāp hātinen tabilang kew amban me' a'a salih, subey iyan tenggehannu. Pegge' we'ey dembuwa' amban me' hātinen inatagan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda." Pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak." Hātinen labi pangurung kami si ka'u, hātinen bonus ya Rasulullah. Inurungan iye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala bonus. Iye bonus i' pa'in me' ka'ulama'anin, iye ne pangurung hātinen si Rasul sallallahu alaihi wasallam tekka si ellew kiyama, iye ne maqam mahmuda ley, iye ne tampat mulya ley. Papudjihan ley pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala pangurung si Rasul sallallahu alaihi wasallamin, iye ne makasafa'at Rasul sallallahu alaihi wasallam si me' ummatne. Na hasil pegge' iyan pangurung si Rasul sallallahu alaihi wasallam makasafa'at iye si me' ummatne. Na bang in manusiya'in magtahajjud, magkoneksyon du iye, hātinen tasafa'at iye we' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pegge' Rasul sallallahu alaihi wasallam makasafa'at, sinapa'at isab iye we' Rasul sallallahu alaihi wasallam amban sababan iye ne pagsambahayangne tahajjud ley. Dembuwa' i' amban pangurung we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si Rasul sallallahu alaihi wasallam si pagsambahayangne tahajjud. Na pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ni'mal abdu, ni'mar rajulu Abdullah, law kana yusalli minal layl." Sahāp-hāp ne pa'inne lella, iye ne ipun Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye ne Abdullah. Ga' tina'at we' Rasul sallallahu alaihi wasallam bang sine lella i'. Ga' tina'at we' Rasul sallallahu alaihi wasallam bang sine lella i'. Pegge' ga' tina'at we' Rasul sallallahu alaihi wasallam. O kew pungtina'iku lella, kajari i' ka'u tapa'in Rasul sallallahu alaihi wasallamin, sahāp-hāp ne lella, o kew pa'inne, o kew pungtina'iku kalasahan. Iye hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam inin, kajari i' apply-nu, atawakan kajari i' hinangnu we' ka'u, sahāp-hāp kew manusiya', sahāp-hāp kew lella. Si pamayam Allah Subhanahu wa Ta'ala bang itu katenggehan we' nu in sambahayang tahajjudin. Pegge' ga' la'i inēnan we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, we' hātinen lella miya'an mahāpin, bang si pamayam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumeguwa' a'a mahāpin bang si pamayam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Law kana yusalli minal layl, bang in kaniya'annen magtahajjud in lella iyu. Sahāp-hāp ne isab dende si pamayam Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang in kaniya'an dende iyan magtahajjud. Sinambahayangan we' ne in tahajjudin. Na bang ne hadja kite bi lusa' ningko'an Facebook iyu. Lusa' magsa'ihan lu si Facebook iyu. Pegge' bahasa pina'in pangagad-ngagaran sampil. Ine ta'eddo'ten bi ga' niya' me' ummat Islam, ga' iyu niya' ta'eddo' we' te bi lu si Facebook iyu. Bisan pe hātinen kite bi magbassa ne kite bi bennal niya' ta'eddo'te bi pahala' bang kite bi magbassa lu si me' Facebook iyu kahalan agama Islam. Sumeguwa' ga'i pa'in kew tabilang amban me' a'a salih, ga' niya' la'i sipatnu a'a salih, bang hātinen tiningko'annun ne hadja Facebook, tiningko'annun ne hadja diyalem dansangemin, ga'i kew bisan nambahayang duwe raka'at. Ga'i kew bisan nambahayang duwe raka'at, sa'ingge sa' hātinen, sa'ingge sa' kew iningketan, hātinen amban iye ne paghinang kala'atan. Ulali' kite bang we'ey ne hadja kite lusa' ellew sangem makapaghinang kala'atan, bennal inakahan kite Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pa'inne, "Kullu bani Adam khatta' wa khairu khatta'ina at-tawwabun." Kēmon anak apu' Adam asal magkasawsa'. Tattap kite bi itu magkasawsa', duma'in ne hadja kasa'an tahinangten bi. Sumeguwa' ngakulang pagkasawsa' manusiya'in, ngakulang paghinangne dusehin, bang iye tinenggehan we' ne in sambahayang tahajjudin. Na we'ey ga'i kata'uhante bi bang ine ne pa'in me' duse tahinangten bi? We'ey ga'i ngakulang iye ne paghinangte bi ma'siyatin gamman nga'ekka? Pegge' tininggalan we' te bi me' ummat Islam. Tininggalan we' te bi in pagsambahayang tahajjudin. Na ga'i kew tabilang amban me' a'a hāp bang ga'i tinenggehan we' nu sambahayang tahajjudin. Talessanu manamal me' ummat Islam, talessa we' te bi bang kite bi nambahayang tahajjud, iyu' kite bi maku-maku si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk andang kite bi jinadji'an we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ud'uni astajib lakum." Maku ka'am, maku-maku ka'am si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinayima' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala iye ne hātinen, iye ne pinaku-paku bi ley. Pangurung we' Allah Subhanahu wa Ta'ala pinaku-pakute bi ley. Na sa'ingge hātinen panayima' Allah Subhanahu wa Ta'ala duwa'aten bi, bang ga' kite bi bisan nganduwa'a, iyu' kite bi hāp patuli-tuliten bi, iyu' kite bi leddek, pegge' we'ey bisan sambahayang subuhin ga'i ne kasambahayangan, pegge' losa' nunggu'an sa miya'an hātinen komputerin, losa' sa miya'an nunggu'an Facebookin. Na duma'in teddo'ten bi pahala', teddo'ten bi bala' me' ummat Islam. Ka'eddo' pe kite bi bala', ga'i pe kite bi ka'ēnan a'a salih, ga'i pe kite bi ka'ēnan a'a hāp, teddo'ten bi magduse pe kite bi si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magduse pe kite bi si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwe'itu subey pindate bi hāten bi me' ummat Islam. Pegge' ga'i kata'uhante bi sumu sumudde ineddo' kite bi we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subey kite bi mindahalte bi. Dembuwa' amban me' sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam, magdembuwa' luma'in siye tellungan, ka'issa ina'nen, karuwe sa miya'an amma'ne, katellu ne iye ne miya'an, sahabi miya'an. Na pegge' ina'nen bahi'-bahi' ne duk amma'nen bahi'-bahi' ne, binahagi' we' de diyalem dansangemin tellu bahagi'. Anakne miya'an, panambahayangnen, Ina'ne miya'an panambahayangne tahajjudin amban puwas Isa sampay me' lisag 10, pegge' in iye bahi'-bahi' ne kuwe' ine basa ga'i kole'an nambahayang bang me' dalem bahangin. Pegge' we'ey me' ummat Islam kinabaya'anden ga'i magbekkat sinag luma'den magdata' langit. Luma'den kubu'-kubu' du. Luma'den payad-payad du. Duma'in ku me' luma'te bi, duma'in ku me' luma' jaman kuwe'itu, iyu' kew ngite sa' kew pa'in, nga'inig sa' pa'in luma'in hawahapnen. Nga'inig sa' pa'in luma'in pegge' ekka sa miya'an tiyewne. Sumeguwa' ga' du iye magsinag magdata' langit, bisan pe sa'ingge hadje luma'in, bisan pe sa'ingge ekka tiyewnen. Pagpī luma' sahabi miya'an magsinag magdata' langit, bu pa'in luma' payad-payad du. Ine hininangden, tinenggehan we' de diyalem dansangemin, binahagi' we' de diyalem dansangemin, pagpuwas Isa manambahayangin ina'nen, manambahayang tahajjudin, sampay me' lisag 10, sampay me' lisag 9, mangga'i ne takole'ne sampay lisag 10, lisag 9 ne. Pagpuwas i, bang ubus ne isab nambahayang ina'ne miya'an, paganti'in ne isab samanen. Iye ne isab i manambahayang tahajjudin sampay me' lisag 12 atawakan sampay me' lisag 10, sampay me' lisag 2. Pegge' siye bahasa malam-malammahin duk bahasa siye isab humali-hali. Pegge' kuwe' siye ga'i kasandal nambahayang tahajjud dalem bahangi. Na iye ne anakde miya'an, iye ne dembuwa' amban me' sahaba miya'an, panambahayangne tahajjudin amban me' lisag 12 sampay subu-subu ga'i iye magbekkat nambahayang tahajjud. Kina'imanan we' ne bang tahala' iye ne sinag luma'nen atawakan bang kuwe' bekkat sinag luma'nen magdata' langit. Na kite kuwe'itu ga'i kina'imanan we' te. Mangkin sa' kina'imanan we' te we' ka'u ne sinag luma'ten magdata' langit, bisan mismu sinag ginhawa baranten ga'i ne kina'imanan we' te. Dembuwa' pangilalehan amban me' sipat a'a salih bang si pamayam manusiya'in luwe a'a iyu' hātinen kuwe' magsinag si pamayamde. We'ey isab i magsinag atawakan hāp paluwehan manusiya'in, hāp sa miya'an talessa we' manusiya'in, we' manusiya' iyu' a'a salih, pegge' tinenggehan we' ne in panganda'akan Allah Subhanahu wa Ta'alahin. Sinambahayangan we' ne sambahayang tahajjudin. Na mayan kite bi iyu', ma'ap tabiya' ne hadja me' karendehan iyu' ne sa miya'an pinenno'an luwehin duk borak sampay me' pitu' lapis ne data' luweden. Pe borakin ubus ne sa miya'an, borak me' Japanin, borak iyu' ne, me' borak Sina'in, ga'i ne kata'uhanku bang me' borak inen, me' inusalin, supaya hadja nga'inig luwehin. Ine kew i' papas du. Ga'i du hati' makahāp siye. Pegge' duma'in hati' makahāp siye ley sababan borakin. Iye makahāp siye ley, iye ne sa miya'an pegge' sinambahayangan we' de in tahajjudin. We'ey siye sinag si pamayam manusiya', pegge' sinambahayangan we' de in tahajjudin. Na mayan ne isab kew iyu' lella, iyu' ne sa miya'an agen-agen ne laysannen ga'i ne kalumapu'an langew, lumasud ne langewin pegge' bahasa duk iye pinayaman hāp si pamayam manusiya', ine kew duma'in du isab i' sa'i. Bisan pe ine ne hininang we' manusiya' supaya iye hātinen magsinag si pamayam manusiya', si pamayam pagkasine. Binettad ne we' ne kēmon sasuku' hātinen makahāp luwenen. Sumeguwa' ga'i du pa'in iye magsinag si pamayam manusiya', mas labi bang si pamayam Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ga'i iye magsinag si pamayam manusiya', ga'i iye magsinag si pamayam Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang ga' lu'u si iye, bang dalilan palmanisin, iye ne palmanis itu. Ine palmanis manusiya'in, iye ne sa miya'an hātinen pagsambahayangne tahajjud. Duma'in ne hadja magsinagin we' hātinen paluwehan manusiya', sampay pamaranan manusiya', magsinag iyu' si me' hātinen si me' pagkasine manusiya'. Tanda'nen kinalasahan iye. Duma'in iyan magsinag si siye si pamayamde, hātinen kinalasahan siye manusiya', pegge' dembuwa' iye amban me' a'a salih. Na ga'i kina'imanan we' te me' iyan me' ummat Islam. Ga' pe du tekka oras tentuwan nu. Oton, magaka ko kew. Na iye itu me' ummat Islam hātinen dembuwa' kuwe' ne tababalikku ley dembuwa' amban me' miya'an panampangte bi si bulan Ramadan itu, ambat ne hadja bang me' lumabey ley ga' ne kite bi makapagsambahayang tahajjud, subey tagna'ante bi ne si ma'in sangem itu sampay sumiyan-sumiyan subey ne kite bi magsambahayang tahajjud me' ummat Islam, pegge' itu'en dembuwa' amban me' magsinag si pakuburante bi iye ne sambahayang tahajjudin, ga' kite bi inawam, atawakan ga' kite bi awam, inakahan kite bi inin we' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bang kite bi baya' tu'u pe si bulak dunya, hātinen in ka'u a'a salih kew si pamayam manusiya', labi bang si pamayam Allahu Subhanahu wa Ta'ala, subey kite bi hātinen sa miya'an magsambahayang tahajjud. Na iyan, ga'i ne ku magpataha', mura-murahan magmumpa'at si kite bi aku duk ka'am, iye ne me' hātinen me' pama'esseb ley. Duk mura-murahan bang pa'in i' tahinang we' te bi me' ummat Islam, pegge' tiya' ne tapit bulan Ramadanin, bulan Ramadan itu, bulan Ramadan mapatekka iyan, subey penno'ante bi bang dalilan paraka'in, asal kinulluhan, agen-agen pe, ga'i ne tinulluhan bulan Ramadan itu, insya Allah sulpatante bi sa' bang ine ne pa'in ganta' hātinen panampangte bi bulan Ramadanin, ambat sa' isab paganti' me' kaguruhante bi sinduwe ley, puwas billahi ma'id ne ku si ka'am. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Eddo'an bi balik, Maikin.